Target ti alas Pilipinas men's volleyball team iti nangat-ngatong nga spots iti podium iti maangay nga Southeast Asian Men's V-League iton Hulyo 9 ang ikat 13 iti Candon City Arena iti Ilocos Sur. Gandaten pa iti bronze medalist iti naglabas sa tawen 2024 nga alas Pilipinas iti world ranking points ken makibingay iti premyo nga $55,000 wenno 3.15 million pesos iti nasao a torneo. Ti agkampiyon ken makayawid iti premyo nga umabot iti $13,000 wenno 743,000 pesos. Runner-up nga $12,000 wenno 686,000 pesos. Iti nasao ngay ayam a suportado iti Philippine Sports Commission ken Philippine Olympic Committee. Maiyawid met iti bronze medalist iti premyo nga $11,000. Fourth placers $10,000 ken fifth placers $9,000. Tinasao a kompetisyon ket pagbabalubalan iti Pilipinas, Cambodia, Indonesia, Thailand ken Vietnam. Ekspektaren met nga ipan amin a kabaylan ti Team Pilipinas nga idauluan da Mark Espejo, Steve Brother ken Owa Retamar para iti kampyonato. Malaksid iti daytoy sa ganaan pa iti alas Pilipinas iti 2025 FIBA Volleyball Men's World Championship a maangay dito Pilipinas iton Setyembre 12 agingga 28. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.